Pennod 32. Gwrandewch y nefoedd a llefaraf, a chlywed y ddaear eiriau fy ngenau. Fy athrawiaeth a ddefnynna fel glaw, fy ymadrodd a ddifero fel gwlith, fel gwlithlaw ar irwellt ac fel cawodydd ar laswellt. Canys enw yr Arglwydd a gyhoedda fi, rhoddwch fawredd i'n Duw ni. Efe yw y graig, Perffaith yw ei weithred, canys ei holl ffyrdd ydynt farn. Duw gwirionedd, a heb anwiredd, cyfiawn ac uniawn yw efe. Y genhedlaeth wyrog a throfaus a amlygrodd yn ei erbyn trwy ei bai, heb fod yn blant iddo ef. Ai hyn a delwch i'r Arglwydd, bobl ynfyd ag anghall? Onid efe yw dy dad, a'th brynwr? Onid efe a'th wnaeth, ac a'th sicrhaodd? Cofia y dyddiau gynt. Ystyriwch flynyddoedd cenhedlaeth a chenhedlaeth. Gofyn i'th dad, ac efe a fynega i ti, i'th henuriaid, a hwy a ddywedant wrthyt. Pan gyfrannodd y Goruchaf etifeddiaeth y cenhedloedd, pan neilltuodd efe feibion Adda, y gosododd efe derfynau y bobloedd yn ôl rhifedi meibion Israel. Canys rhan yr Arglwydd yw ei bobl, Jacob yw rhan ei etifeddiaeth ef. Efe a'i cafodd ef mewn tir anial ac mewn diffaethwch gwag erchyll. Arweiniodd ef o amgylch a pharodd iddo ddeall, a chadwodd ef fel cannwyll ei lygad. Fel y cyfyd eryr ei nyth, y castella dros ei gywion, y lleda ei esgyll, y cymer hwynt ac a'i dwg ar ei adenydd. Felly yr Arglwydd yn unig a'i harweiniodd yntau, ac nid oedd Duw dieithr gydag ef. Gwnaeth iddo farchogaeth ar uchelder y ddaear, a bwyta cnwd y maes, a sugno mêl o'r graig, ac olew o'r graig gallestr. Ymenyn gwartheg a llaeth defaid, ynghyd â braster ŵyn a hyrddod o rywogaeth Basan, a buchod, ynghyd â braster grawn gwenith, a phur waed grawnwin a yfaist. A'r uniawn a aeth yn fras ac a wingodd, braseaist, tewychaist, pwyntiaist. Yna, efe a wrthododd Dduw, yr hwn a'i gwnaeth, ac a ddiystyrodd graig ei iachawdwriaeth. A dieithr dduwiau y gyrasant ei ddigedd arno, a ffieidd-dra y digiasant ef. A berthasant i gythreuliaid, nid i Dduw. I dduwiau nid adwaenent, i rai newydd diweddar, y rhai nid ofnodd eich tadau. Y graig a'th genhedlodd a anghofiaist ti, a'r Duw a'th luniodd a ollyngaist ti dros gof. Yna y gwelodd yr Arglwydd ac ei ffieiddiodd hwynt, oherwydd ei ddigio gan ei feibion a'i ferched. Ac efe a ddywedodd, Cuddiaf fy wyneb oddi wrthynt, edrychaf beth fydd eu diwedd hwynt, canys cenhedlaeth drofaus ydynt hwy, meibion heb ffyddlondeb ynddynt. Hwy a yrasant eiddigedd arnaf a'r peth nid oedd Dduw, digiasant fi a'i hoferedd, minnau a yraf eiddigedd arnynt hwythau a'r rhai nid ydynt bobl, a chenedl ynfyd y digiaf hwynt. Canys tân a gyneuwyd yn fy nig, ac a lusg hyd uffern isod, ac a ddifa y tir a'i gynnyrch, ac a wna i sylfeini'r mynyddoedd ffaglu. Casglaf ddrygau arnynt, treuliaf fy saethau arnynt. Llosgedig fyddant gan newyn, ac wedi eu bwyta gan wres poeth a chwerw ddinistr. Anfonaf hefyd arnynt ddannedd y bwystfilod, ynghyd â gwenwyn seirff y llwch. Y cleddyf oddi allan, a dychryn oddi fewn, a ddifetha y gŵr ieuanc a'r wyryf hefyd, y plentyn sugno ynghyd â'r gŵr briglwyd. Dywedais, Gwasgaraf hwynt i gonglau, paraf i'w coffadwriaeth ddarfod o fysg dynion. Oni bai i mi ofni dig y gelyn, rhag i'w gwrthwynebwyr ymddwyn yn ddieithr, a rhag dywedynt ohonynt, Ein llaw uchel ni ac nid yr Arglwydd a wnaeth hyn oll. Canys cenedl heb gyngor ydynt hwy, ac heb ddeall ynddynt. O na baent ddoethion, na ddeallent hyn, nad ystyrient ei diwedd. Pa fodd yr ymlidiai 1,000 ac y gyrrai 20,000 i ffoi, onid am werthu o'u craig hwynt, a chau o'r Arglwydd arnynt? Canys nid fel ein craig ni y mae eu craig hwynt, a bydded ein gelynion yn farnwyr. Canys o winwydden Sodom ac o feysydd Gomorra y mae eu gwinwydden hwynt, eu grawnwin hwynt sydd rawnwin bustlaidd, grawn sypiau chwerwon sydd iddynt. Gwenwyn dreigiau yw eu gwin hwynt, a chreulon wenwyn aspiaid. Onid yw hyn ynghudd gyda myfi, wedi ei selio ymysg fy nhrysorau? I mi y perthyn dial, a thalu'r pwyth. Mewn pryd y llithr eu troed hwynt, canys agos yw dydd eu trychineb, a phrysuro y mae yr hyn a baratowyd iddynt. Canys yr Arglwydd a farna ei bobl, ac a edifarha am ei weision, pan welo y mado o'i nerth, ac nad oes na gwarchaeedig na gweddilledig. Ac efe a ddywed, Pa le y mae eu duwiau hwynt, a'r graig yr ymddiriedasant ynddi? Y rhai a fwytasant fraster eu haberthau, ac a yfasant win eu diod offrwm. Codant, a chynorthwyant chwi, a byddant loches i chwi. Gwelwch bellach mai myfi, myfi yw efe. Ac nad oes Duw ond myfi. Myfi sydd yn lladd ac yn bywhau, myfi a archollaf ac mi a feddyginiaethaf, ac ni bydd a achubo o'm llaw. Canys codaf fy llaw i'r nefoedd, a dywedaf, mi a fyddaf fyw byth. Os hogaf fy nghleddyf disglair ac ymaflyd o'm llaw mewn barn, dychwelaf ddial ar fy ngelynion, a thalaf y pwyth i'm caseion. Meddwaf fy saethau â gwaed, a'm cleddyf a fwyty gig, a gwaed y lladdedig a'r caeth o ddechrau dial ar y gelyn. Y cenhedloedd, llawenhewch gyda'i bobl ef, canys efe a ddial waed ei weision, ac a ddychwel ddial ar ei elynion, ac a drugarha wrth ei dir a'i bobl ei hun. A daeth Moses ac a lefarodd holl eiriau y gân hon, lle y clybu'r bobl, efe a Josua mab Nun. A darfu i Moses lefaru yr holl eiriau hyn wrth holl Israel. A dywedodd wrthynt, Meddyliwch yn eich calonnau am yr holl eiriau yr ydwyf yn eu tystiolaethu wrthych heddiw, y rhai a orchmynnwch i'ch plant i edrych am wneuthur holl eiriau y gyfraith hon. Canys nid gair ofer yw hwn i chwi, oherwydd eich einioes chwi yw efe. A thrwy y gair hwn yr estynnwch ddyddiau yn y tir yr ydych yn myned iddo dros yr Iorddonen i'w feddiannu. A'r Arglwydd a lefarodd wrth Moses yng nghorff y dydd hwnnw, gan ddywedyd, Esgyn i'r mynydd Abarim hwn, sef mynydd Nebo, yr hwn sydd yn nhir Moab ar gyfer Jericho, ac edrych ar wlad Canaan, yr hon yr ydw i fi yn ei rhoddi i feibion Israel yn etifeddiaeth. A bydd farw yn y mynydd yr esgynni iddo, a chasgler di at dy bobl, megis y bu farw Aaron dy frawd ym mynydd Hor, ac y casglwyd ef at ei bobl. Oherwydd gwrthryfelasoch i'm herbyn ymysg meibion Israel wrth ddyfroedd cynnen Cades, yn anialwch Sin, oblegid nim sancteiddiasoch ymhlith meibion Israel. Canys y wlad a gei di ei gweled ar dy gyfer, ond yno nid ei, i'r tir yr ydw i fi yn ei roddi i feibion Israel. Pennod 33. A dyma'r fendith a'r hon y bendithiodd Moses gŵr Duw, feibion Israel, cyn ei farwolaeth. Ac efe a ddywedodd, Yr Arglwydd a ddaeth allan o Sinai, ac a gododd o Seir iddynt. Ymlewyrchodd o fynydd Paran, ac efe a ddaeth gyda myrddiwn o saint, a thanllyd gyfraith oedd ei heulaw iddynt. Caru y mae efe y bobl, ei holl saint ydynt yn dy law, a hwy a ymlynasant wrth dy draed, pob un a dderbyn o'th eiriau. Moses a orchmynnodd gyfraith i ni, yn etifeddiaeth i gynulleidfa Jacob, ac efe oedd frenin yn Israel pan ymgasglodd pennau y bobl ynghyd â llwythau Israel. Bydded fyw, Reuben, ac na fydded farw, ac na bydded ei ddynion ychydig o'r ifedi. Bydded hyn hefyd i Juda, ac efe a ddywedodd, Clyw, O Arglwydd, lais Juda, ac at ei bobl drwg ef. Digon fyddo iddo ei ddwylo ei hun, a bydd gymorth rhag ei elynion. Ac am Lefi y dywedodd, Bydded dy Thumim a Thurim i'th ŵr sanctaidd, yr hwn a brofaist ym Massa, ac a gynhenaist ag ef wrth ddyfroedd Meriba. Yr hwn a ddywedodd am ei dad ac am ei fam, Ni welais ef, a'i frodyr nis adnabu, ac nid adnabu ei blant ei hun, canys cadwasant dy eiriau a chynaliasant dy gyfamod. Dysgant dy farnedigaethau i Jacob, a'th gyfraith i Israel. Gosodant arogl darth ger dy fron, a llosg aberth ar dy allor. Bendithia o Arglwydd ei olud ef, a bydd fodlon i waith ei ddwylo ef. Archolla lwynau y rhai a godant i'w erbyn, a'i gaseion, fel na chodont. Am Benjamin y dywedodd efe, Anwylyd yr Arglwydd a drig mewn diogelwch gydag ef, yr hwn fydd yn cysgodi drosto ar hyd y dydd ac yn aros rhwng ei ysgwyddau ef. Ac am Joseph y dywedodd efe, Ei dir ef fydd wedi ei fendigo gan yr Arglwydd, a hyfrydwch y nefoedd, a gwlith, ac a dyfnder yn gorwedd isod. Hefyd, a hyfrydwch cynnyrch yr haul, ac a hyfrydwch aeddfetfrwyth y lleuadau, ac a hyfrydwch pen mynyddoedd y dwyrain, ac a hyfrydwch bryniau tragwyddoldeb. Ac a hyfrydwch y ddaear, ac a'i chyflawnder, ac ag ewyllys da preswylydd y berth. Delo bendith ar ben Joseph, ac ar gorun yr hwn a neilltuwyd oddi wrth ei frodyr. Ei brydferthwch sydd debyg i gyntaf-anedig ei ych, a'i gyrn ef sydd gyrn unicorn. A hwynt y cornia efe y bobl ynghyd hyd eithafoedd y ddaear, a dyma fyrddiwn Ephraim. Ie, dyma filoedd Manasse. Ac am Sabiwlon y dywedodd efe, Ymlawenycha, Sabiwlon, yn dy fynediad allan, a thi, Issachar, yn dy bebyll. Galwant bobloedd i'r mynydd, yna yr aberthant ebyrth gyfiawnder, canys cyfoeth y moroedd a sugnant a chuddiedig drysorau y tywod. Ac am Gad y dywedodd efe, Bendigedig yw ehangydd Gad, megis llew y mae efe yn aros, fel y rhwygo efe yr ysgwyddog a'r pen. Edrychodd amdano ei hun yn y dechreuad, canys yno, yn rhan y cyfreithiwr, y gosodwyd ef. Efe a ddaeth gyda phenaethiaid y bobl, gwnaeth efe gyfiawnder yr Arglwydd a'i farnedigaethau gydag Israel. Am Dan hefyd y dywedodd, Dan yn genau llew a neidia o Basan. Ac am Nafftali y dywedodd, O Nafftali, llawn o hawddgarwch a chyflawn o fendith yr Arglwydd, meddianna di y gorllewin a'r deau. Ac am Aser y dywedodd, Bendithier Aser a phlant, bydded gymeradwy gan ei frodyr, ac efe a wlych ei droed mewn olew. Haearn a phres fydd dan dy esgid di, a megis dy ddyddiau y bydd dy nerth. Nid oes megis Duw Israel, yr hwn sydd yn marchogaeth y nefoedd yn gymorth i ti, a'r wybrennau yn ei fawredd. Dy noddfa yw Duw tragwyddol, ac oddi tanodd y mae y breichiau tragwyddol. Efe a wthia dy elyn o'th flaen, ac a ddywed, Difetha ef. Israel hefyd a drig ei hun yn ddiogel, ffynnon Jacob a fydd mewn tir ŷd a gwin, ei nefoedd hefyd a ddifera wlith. Gwynfydedig wyt, O Israel! Pwy sydd megis ti, O bobl gadwedig gan yr Arglwydd, Tarian dy gynhorthwy, yr hwn hefyd yw cleddyf dy ardderchowgrwydd, a thelynion a ymostyngan i ti, a thi a sethri ar eu huchel leoedd hwynt. Pennod 34. A Moses a esgynnodd o rosydd Moab i fynydd Nebo, i ben Pisga, yr hwn sydd ar gyfer Jericho, a'r arglwydd a ddangosodd iddo holl wlad Gilead, hyd Dan, a holl Naphtali, a thir Ephraim a Manasseh, a holl dir Juda, hyd y môr eithaf. Y deau hefyd a gwastadedd dyffryn Jericho a dinas y palmwydd, hyd Soar. A'r arglwydd a ddywedodd wrtho, Dyma'r tir a fynegais i Abraham, i Isaac ac i Jacob, gan ddywedyd, I'th ha di yr hoddaf ef. Perais i ti ei weled a'th lygaid, ond nid ei di drosodd yno. A Moses gwas yr arglwydd a fu farw yno yn nhir y Moab, yn ôl gair yr arglwydd. Ac efe a'i claddodd ef mewn glyn yn nhir y Moab, gyferbyn â Beth Peor, ac nid edwyn neb ei fedd ef hyd y dydd hwn. A Moses ydoedd fab 20 mlwydd a chant pan fu ef e farw. Ni thywyllasai ei lygad, ac ni chiliasai ei ireidd-dra ef. A meibion Israel a wylasant am Moses yn rhosydd Moab 20 niwrnod ar hugain, a chyflawnwyd dyddiau wylofain galar am Moses. A Joshua mab Nun oedd gyflawn o ysbryd doethineb, oherwydd Moses a roddasai ei ddwylo arno. A meibion Israel a wrandawsant arno, ac a wnaethant fel y gorchmynasai yr arglwydd wrth Moses. Ac ni chododd proffwyd eto yn Israel megis Moses, yr hwn a adnabu yr arglwydd wyneb yn wyneb. Ym mhob rhyw arwyddion a'r rhyfeddodau, y rhai yr anfonodd yr arglwydd ef i'w gwneuthur yn nhir yr Aifft, ar Pharo, ac ar ei holl weision, ac ar ei holl dir ef. Ac yn yr holl law gadarn, ac yn yr holl ofn mawr, y rhai a wnaeth Moses yng ngolwg holl Israel.